Beetesebe, jaallasi ejjeetto gobbate qaccenni, Shawwanni, Hawaasinni, base basente dargu dargunku dagginoeri kawira dangoommohu maatiro anfoommo, hiiqqammo wodaninni macciishshinoe dadille kule sa''ate hasi'reemmo. Saihu sasu barri Sidaami giddo addinta lowo geeshsha masilleho dadilleho. Waajjuullu togoorichi xaadinsaro kolishsho barraati yitawo. Yawu dadillu kolishsho uddi'nayi duucha yanna baalunku anfummonte gedena hatti xaaddiyonke. Qaaqqu Teferi woyim Bui hattono wolootu isi gedeeri shoolu fullahaano edderanteyonkehu layinki barra hagiidhinayi qeexaa'linayi tonaalamalu diri albaanni baxawo manniwiinni hee'rawo manniwiinni manna gawajjenna xagari ikkikki mannaho dancha loonsohura dhiibbifattiyo na masfattiyo wolqa gadachite shorritiyo. Xa kayinni gobbayi deerrinni daggiyo soorroyi Maganuno kaayyonni hatto ikke farrame baino manni nafarisiranna qaesira higgawo gede uyinoe kaayyonni woshshame daa nooha haadhara marta heedhe hedeweelcho ayino agarrokki gari layinki barra hagiirre hende hee'neenna tini kalaqantino. Konni baalunku wodaninna baalunku hedo lowonta addinta hiiqqantino. Insa aana togooti hedeweelcho iillitinohu uminsara loosidharanna assidhara fultinoha di''ikkino. Tenne ooso olliimma dixaadissino, rosu dixaadisino, loosu dixaadisino. Xaadisinonsahu mitto coyeeti. Sidaamimma xaadissinonsati. Sai xibbenna sajjoo diro alee ikkitanno yannara Sidaamu ayimmasiranna mayimmasira higginokki dawaro keeshshitino. Higginokki dawaro. Ninkeno shiimmaaddu hee'ne tenne xa hee'noommo baattora Daayye katama calla agurranna Silaam assino sharronni qooxeessasinna akkaawesi natsa assara kaffallo waagi gufire hendoyiwa iillikki gatinohu wolu gobbaadi assino xiiwonni ikkikki giddo gattinoti galaaffatteenna gufire gatino. Techo kayi hee'noommo yannara tenne kakkalantu oosonkeno ikkito wolu yanna giddo ka'eno ejjeettonkenna manninke xa hee'noommo deerrinni Sidaamu wolambinetinna Silaamu mittimma assineemmo gaadira gashshoote ikka tantanamma hee'noommo miraafira aye yannanni roore badhera hige shididiixxawokki yannanna miraafe giddooti hee'noommo. Manchu hedonna hassaawe aye masfertenno gammantiro bikkiniro badhe hige shigidiixxawokki miraaferanna deerriraati hee'noommo. Insa kakkalantino gillensa hajara dikkino, gutu hajaraati, gutu ajandiraati. Huluullonna laalaante kayi giddonsa giira bubbae heedheennaati sa'ino. Saya kawira dawummoha sasu agani kawa tini ooso tenne wedelli konni tenne ilama giddono giira afiinsa fultawoti giddonsa fultawoti bareende labballimma kaajjillu badhee daannohura tewo lodonsara qotinsara hee're sharramaahura hanafe albaanni sharrono badhera hige ganto baalira halenna kaajjille kakkachille giddo kalaqanno giddo kalaqanno. Konni adhineemmohunna albira qolle hendeemmohu yanni male gatansanni Wona qaale kulanni dawadhinna coyi'rinte gede masa'neemmorinna ma'neemmori hee'rawo. Kayinni hananfoommoti sharrote. Mimmitonke mitto ikkine irkisa hasiissawonke. Baalu coyna baala hajo aana ikka hoogara dandawo. Sidaamu gutu ajandinna gutu xa'mo aana sharrantaa heedhe kakkalante sa'uti aye yannanni roore mittimmanke kaajjinshe dhaaphine uurrinammora lawishsha wote sa'ankera hasiisa. Tennenni kaajjine uurrino. Konni alee yaanni lowore yanna dadheemmo. Shiidhu beetesebe ledo sharrantaa keeshshitu ejjeetto xaphoomu Sidaamu daga baala Maganu jejisho kaajjisho, Maganu ledonke ikko, galateemmo.